Pinaka cihna srada bakti majeng Ida Betara, nemonin rahina Purnama sasih kaulu, kamargiang puja wali ring Pura Luhur Dalem, Desa Pakraman, Kota Tabanan. Pamargin puja wali karamianin antuk makudang-kudang tetabuhan miwah solahan rejang renteng. Ring kala punika, Wakil Bupati Tabanan sane taler pinaka krama banjar adat Daupala Desa Pakraman Kota Tabanan, ngajeng becik kawentenan krama banjar adat Daupala sane sampun sagilik saguluk ngremba pamargin puja wali, mawinan prasida antar labda karya. Puja wali ring Pura Luhur Dalem Galai Dibi kajantenang ramia pisan. Dasan ibu-ibu PKK saking Banjar Adat Daupala ngayah nabuh saha maktayang sesolahan rejang renteng, sane kapucukin Ibu Wakil Bupati Tabanan, Rai Wahyuni Sanjaya. Kawentenan tetabuhan saha sesolahan ngawinang sayan pingit pamargin puja wali, napi malih upacara puja wali kadasarin antuk dreda bakti ngaturang ayah. Puja wali sane taler karauhin panglingsir puri, tokoh masyarakat, miwah angga pamerintahan puniki pinaka yadnya satwika sane utama. Komang Gede Sanjaya ngaptiang mangda pamargin puja wali nenten pinaka seremonial kemanten. Nanging taler prasida nincapang rasa manyama braya, ring sajeroning nitenin karajegan adat, budaya, wiadin agama, ngulati jagat Bali sane rajeg. Konsep kita dari zaman dulu sebenarnya bahwa kita diwariskan oleh para leluhur bagaimana konsep gotong royong ini sudah berjalan dengan baik. Jadi kita selalu berpedoman kepada ajar-ajaran leluhur. Nah, kalau suatu kegiatan ritual seperti sekarang ini disaksikan dan dilakukan oleh krama dengan konsep gotong royong, dengan sangkaning las carya kapuput oleh sulinggih dan disaksikan oleh tokoh-tokoh kita, seperti ada pejabat eksekutif, seperti ada pejabat DPR, seperti ada camat, kepala desa, tokoh-tokoh. Inilah karya yang namanya karya satwika, karya yang betul-betul utama. Inilah hakikatnya kita selaku krama Bali, bagaimana kita menyatukan tiga elemen ini. Ada tokoh masyarakat, ada apalagi ada sulinggih, ada Ida Cokorda. Masyarakat juga semangat gotong royong membangun yadnya. Inilah yang kita cari sebenarnya oleh masyarakat Bali. Wakil Bendesa Adat Desa Pakraman Kota Tabanan, Wayan Wiguna Negara maosang, Pura Luhur Dalem puniki wantah kaempon 23 banjar. Malarapan antuk pamargin puja wali, srada bakti krama kaptiang sayan nincap, mawinan sida kapaica karahayuan karahajengan. Petirtaan ini adalah petirtaan yang rutin kita lakukan setiap 6 bulan. Harapan kita semoga ini semua bisa berjalan dengan baik seiring dengan meningkatnya srada bakti dari krama adat. Dumugi ja ngamolihang pasuecan Ida Sesuunan, taler Ida Sesuunan mapaica wara nugraha ring semeton titiang krama sinareng sami. Puja wali ring Pura Luhur Dalem kadulurin antuk pamelastian pralingga Ida Betara ka Beji Tabah, kairing panyatusan krama banjar adat Daupala. Sasampun ka Beji, wau kamargiang piodalan sane kapuput Ida Pedanda Griya Punia Sukawati Taman Sari. Puja wali katuran nyejer salami tigang rahina, saha karamianin antuk makudang-kudang sesolahan wali wiadin hiburan marupa bondres. Anggara Tanah, Bali TV.